Tomaré 12 unidades de Coca-Cola. Las siguientes 12 unidades de tu preferencia. La tercera, veo que alguien inició mis ginger ale. Por último, tomaré una más. Ahora hielo. Y lo ponemos todo en segunda bolsa. El segundo balde de hielo. Todo el hielo que puedas a la lavadora. Muy bien. Ahora una taza de sal de roca de helado. Ahora riégalo desde arriba. Esto hará que la temperatura del hielo se conserve bien fría. Ahora la encendemos y con cualquier lavadora funciona. Ahí va. ¡Perfecta! Mira lo rápido que va eso. ¿El resultado? ¡Oh, Dios! ¿Ven esto tan bueno? Son granizados. ¿Eso es En todo? una lavadora para una fiesta.